En eene Staut wia eemol een Onjlekj, wieren sea väl Menschen toopjekomen, aul de Nieschieeje emma. Soo es daut bie een Onjlekj sennen. Väle Menschen, dee wellen nich äwa dän Doot räden, daut es too kompliziert, well wie nich äwa daut Thema räden, well mol omschalten. Oba dee wellen seenen, wan du jestorwen best, aunhoolen, Kjäakje gonen, daut mott ekj seenen. Soo en disem Faul wia doa eens waut passieet un doa wieren soo väl Menschen rom bie daut gaunze Onjlekj, daut dee eene Fru, dee wull uk no Kjäakje gonen, oba doa wia kjeene Mäajlichkjeit ran to komen, wäajens aul dee Menschen, waut doa rom stunden. Un dan sach de Fru sikj ne Method ut, daut see wudd doch doa aunkomen. Un dan sajcht see: "Ekj sie een Aunjehieeja, ekj sie een Famieljeaunjehieeja von dän Veonjlekjten. Daut es von miene Famielje, bitte moak mie op." Un de Menschen, dee moaken dan op, daut de Fru bat doa komen kaun. Un aus see endlich bie dän Veonjlekjten wia, dan wia daut goanich eene Persoon, dan wia daut een Esel, waut doa unjajefoaren wia. Aulsoo see haud aul wiet, wort aulewäajen groot publizieet: "Ekj sie eena von de Famielje, ekj sie eena von de Famielje." Soo, de Menschen woaren nich onbedinjt jehielt han doaräwa, sonda werkjlich scheen lächeln han kunt, wäajens de Fru sikj aus een Esel jlikj stald. "Dis Esel es von miene Famielje." Maunche Menschen, wan dee eens waut erreichen wellen un daut nich soo es, aus an daut pausst, dan sent dee bereit, sikj aus een Esel jlikj to stalen en äa Läwen uk. Oba dee sent bereit, emma eens wua waut Uträden to sieekjen. Es onjleeflich uk aun de Famielje. Bie eenje Menschen, wan dee waut äa Ekj wellen derchsaten, soo aus dise Fru, dan sent dee bereit, eens eselje Dinja to doonen em Läwen. Un dan, wan daut lächalich es fa aules. Oba emma eens wua seenen, de Veauntwuatunk ut de Stich to gonen. Daut jeft Mana, dee sent bereit, emma uttokläwen no de Fensta, eens waut, oba niemols met de Fru direkt räden. Ekj hab daut tus nich jelieet un ekj woa niemols waut Nieet lieren em Läwen, ekj woa niemols direkt ne Sach met miene Fru derchräden. Daut jeft Frues, dee sajen niemols waut an molestieet, emma bloos een langet Pietzjesecht met äaren Maun, oba niemols de Sachen direkt derchräden. Oba emma sajen, de Maun es schult, de Fru es schult, miene Elren sent schult, aundre sent schult, de Äwaschult es schult, de Präsident es schult, aul de aundre Menschen schult. Soo aus de Bibel daut en 1. Mose Kapitel 3 von 12 un 13 sajcht, aus Gott eens von däm Mose, aus däm Adam konfrontieren deed met de Woarheit, sajcht: "Un de Mensch, dee säd", aulsoo Adam säd dan: "De Fru, dee du mie jejäft hast, dee gauf mie doavon un dan eet ekj." Un dan räd Gott, fruach Gott de Fru un sajcht: "Wuarom hast du daut jedonen?" Un dan sajcht de Fru eefach: "De Schlang, dee haft mie vefieet, aulsoo veleit, un deswäajen hab ekj jejäten." Aulsoo Gott fruach dän Maun, un de Adam, dee es fuaz jegonen: "Weetst du waut? Dit gaunze, waut hia bie ons en de Famielje nich funktionieet, daut es dee Fru, waut du mie jejäft hast. Du weetst noch krakjt, dee Fru, du best schult un de Fru sent schult. Deswäajen, wan daut om mie jinkj, ekj sie hia een gaunz aundret Niveau, ekj wudd mie aus een Esel benämen kjennen, soo waut, oba ekj hab niemols de Schult. Daut han emma de aundre." Un daut sent Menschen, waut entschloten han, nich ne Endrunk to doonen. Dan rät Gott dan met de Fru, un waut es daut Problem? Rät uk met de Schlang, de Schlang. Oba ekj konfrontieren, sajcht: "Du, ekj sie schuldich, ekj sie nenjefollen. Du hast nä jesajcht, ekj sie nenjefollen, kaunst du mie vezeien?" Nä. Von de Uträd bat däm Ziel, bat däm Erfolg jeft daut kjeen Wajch. Menschen, waut Uträden han, emma han sikj entschloten, nich to endren em Läwen. Aus em Wirtschaftlichen, aus em Geistlichen, en de Famielje. Emma ne Uträd. Ekj kaun nich fein räden, ekj kaun nich dit, ekj kaun nich jan, ekj sie emma bloos hia, de aundre sent schult. Wan de aundre mol wudden de Noba endren, dan jo, wan de jan Jemeindeleida wudden endren, wan dit wudd passieren, dee Uträden, un emma väl wichtja aus daut, daut ekj well Energie vebrennen, hia to endren. Soo daut en dien Läwen. Jeft daut eens uk ne Uträd, ekj sie Famielje aunjehieet von däm Esel, deswäajen lot mie mol derch. Ooda wua es ne Uträd, wua see, okay, hia well ekj opphieren uträden, ekj woa mie hansaten, woa de Sach derchräden, ooda wachten, bat de Tiet es, un woa de Woarheit konfrontieren un de Woarheit utläwen, un doaderch woa ekj eene Oase en mien Läwen erläwen, un aundre uk, opp soo waut daut em Moment dan veleicht wee deit.